Salom senina ras turang, jumpa kita mulihi i bas pekan 2 GBKP, wari ntah berngi si pelimaken, ope denga surati Pustaka Si Badia, mari ras kita ertoto. I bas keleng atendu, Tuhan, mesikel kal kami ngaloken katandu. Ngerana Kam man kami alu penjemba KesahNdu si Badia, gelah sura-sura Tuhan tangkas man kami kerina. Reh kami bas Kristus, haleluya, amin. Si jadi ogenta e me 2 Korinti 1 ayat 8 seh 11, bagenda nina, "O senina-senina, la ate kami la ietehndu kerna kiniseran si inanami kami i Propinsi Asia. Kiniseran si nindih kami e lebih asa si ngasup kami nggengkenca, seh maka lanai lit arapen kami nggeluh. Bage beratna, seh maka enggo iakap kami idabuhken ukumen mate man kami. Tapi si enda jadi gelah ola kami ernalem man diri kami, tapi man Dibata saja si mpekeke kalak si enggo mate. Enggo ipulahina kami i bas erbage-bage ancamen kematen si ngeri nari, janah tetap nge kami ipulahina. Enggo itamaken kami pengarapen kami man baNa maka Ia ka nge tole si mulahi kami. Kam pe isampatindu kami alu pertoton. Alu bage, erkiteken nterem kalak ertoto guna kami, nterem ka pe kalak si ngataken bujur erkiteken kami, sabap Dibata enggo ncidahken lias ateNa man kami." Senina ras turang i bas keleng ate Tuhan. Ertoto enda enggo kin jadi kegeluhen man kalak Kristen. Ntah pe doa adalah napas bagi orang percaya. Berarti penting. Tapi i bas kinatana, lit ka nge aminna pe ia Kristen, labo di atena ertoto. La ia peduli kerna ertoto. Ntah pe, lit ka kalak ia ertoto adi perlu kenca, ntah genting situasi, mekelek pinakit, mbue masalah, e banci nge la ia ngadi-ngadi ertoto seh terang wari. Lit ka deba ertoto ia, ya adi seh bage sura-surana. Meriah ukurna, e ertoto ia. Tapi lit ka kalak ertoto i bas kerina situasi. Ertina, adi la kin ia ertoto man Dibata, ianggapna ia lanai bo nggeluh. Tentu enda me si manusihen. Gelah kai? Gelah hubungenta ras Dibata pe tetap melekat. Perpulungen i bas keleng ate Tuhan. Paulus pe selaku rasul igejapkenna kal e. Bagi ndai ituriken i bas ogenta enda, uga ia ngenanami kiniseran i Propinsi Asia, ya. Ndai enggo jelas ituriken. Bahken pe lebihen asa ngasup ia nggengkenca, seh maka lanai bo lit arapenna ia nggeluh. Bahken ndai nina tempa bagi idabuhken man kami ukumen mate. Enda pengakunna. Tapi dungna kai nina Paulus? Tapi si enda jadi gelah ola kami ernalem man diri kami, Tapi man Dibata saja si mpekeke kalak si enggo mate. Ternyata kai si jadi ah ndai kerina man bana ukumen si mberat. Nina Paulus, tujunna gelah kami ola ernalem man gegeh kami jine, bagem kira-kira. Buktina, Dibata enggo mulahi ia i bas erbage-bage rintangen. Janah pengarapen kami pe itamaken kami ku Tuhan. Guna si nina, sampatindu kami alu pertoton, endang si nipindo. Adi bage cibalna, pertotonta pe dua sapat seh kal perluna man kalak si nterem. Saja perlu siinget, enggo nge ndia siakap meherga toto e? Apai nge siakap ergan, duit ntah pertoton? Enda si perlu sipegejapken. Duit lit nge nilaina, tapi pertoton la ternilai, sabap je arah pertotonta Dibata hadir, banci terjadi je mujizat yang dahsyat, Dibata berkarya si labo banci ilakoken materi. Janah adi megermet kita, i bas kerina surat Paulus, i je lalap ia mindo man perpulungen, totoken kami, gelah ola lit alang abatna man kami guna pebarken Berita Si Meriah. Jadi, i bas kerina aspek kegeluhen Paulus, ia butuh pertoton perpulungen. I bas si man banta pe kerina perpulungen Tuhan. I bas kita ngelai Tuhan, ndahiken dahinta, ngalaken problem, apai ka menyangkut majekken gedung gereja, banci ka ambati kalak ras debanna kerinana. Nen Paulus, ancaman si bage leben kal alamina, tapi gegeh pertoton, ya, enda terbukti. Sabap gegeh pertoton kalak si tek, pertoton kalak si bujur ergegeh kal. Jadi, i bas si e, ola min siakap mberat, ya, erbahan sapat man teman-temanta, ya, mungkin pe antar negara, antar benua, beda suku, beda bangsa. Tapi kepeken ia butuh pertotonta. Ertina, secara pertendin kita pe kepate nandangi ia. Janah Paulus tek, adi erbuena kalak si notoken ia ras teman-temanna, la banci lang Dibata pe megiken pertoton kalak enda si jadi penampat man bana. Saja megati banci jadi pertoton enda lit deba erpengakap maka labo kai pe, deba sepele ka ia, toto kalak ngenca nina, padahal arah toto ndai Dibata banci mengubahken kegeluhenna. E maka, adi erga denga kin siakap sen asangken pertoton, e labo banci totonta ngobah si male jadi mbaru. Lit min bas kita penggejapen, pertoton enda desken, ya, sada kebayaken pertendin si labo ternilai alu duit. Tapi em pemere Dibata. Uga pertoton kalak si tek arah Pustaka Si Badia, subuk padan sedekah, padan si mbaru, terjadi je berbagai keajaiben. Ya, berarti la main-main ya. Jadi, arah Pekan Doa GBKP tahun 2023 enda, i bas wari ntah berngi pelimaken enda, kita arus ngantusi maka ikataken penampat e labo hanya jasa, labo hanya duit, tapi pertoton pe e me penampat si labo lit tandingen. Dikune pagi totoken aku nina temanta ras igejapkenna arah pertotonta, tangkas man bana kuasa Dibata i bas geluhna, ertina pertoton si bage labo ternilai alu materi ntah pe alu duit, sabap Dibata berkarya. Artina, adi enggo nggit kalak mindo gelah totoken ia, artina ia enggo rela mbuka pusuhna, gelah Dibata ngerajai pusuh peratenna. Hanya, uga genduari pengalamenta. Adi enggo bagelah kerina ngawan GBKP enda, kalak si tek man Tuhan, pasti terjadi keadilen. Ya. Lanai bulih kejahaten saja, lakilah kalak si bas gereja pe banci jadi lenga bo jelas pertotonna, endang si perlu sigargari. Gelah banci min lit je si alem-alemen salah, bergandengan tangan, saling peduli, sisampat-sampaten, ma bage min oratna. Adi bage, ya pas bagi nina Paulus ndai, uga pe beratna tantangen e. Tapi malem atena perban kai, toto perpulungen nampati ia. Jadi, adi kin kidekah enda, sen ngenca iakap jadi penampat, tapi erpalasken ogenta pas enda, sen e penampat si ermasap-masap, tapi pertoton, penampat si maba manusia jumpa ras perkuah ate Tuhan si labo ternilai beliganna, ya. Sabap kai? Dibata hadir. Jadi, bage pe nde Paulus, tentu i bas keramah-tamahenna, hospitalitasna sebagai serayan Tuhan, ia ngajuk, "Totokenndu kami." Gelah alu bage, reh teremna kalak ngataken bujur man Dibata. Janah i bas kita peduli man kalak si deban, notoken kalak, man banta pe itambahi Tuhan pasu-pasu, reh kuhna iberekenNa pemere man banta. Kita jadi pendoa-pendoa yang tangguh. La saja dirinta siukuri, tapi kalak si deban pe siukurken guna kebaiken. Alu bage, jejaring pertotonta mbabai kita jumpa ras teman-temanta, janah perjumpaan si bage rupana tuhu-tuhu dem alu kebayaken pertendin ras dame sejahtera. Guna si e, marilah ras kita kerina sipegeluh pertendinta, gelah semangatta ertoto nampati kalak jadi bagin si mehergana i bas kita kerina. Terpuji Tuhan ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu ngaloken kami ipasu-pasuNdu, gelah ngasup kami nampati kalak arah pertoton kami. Reh kami i bas Yesus, haleluya, amin.